Chicas y chicos, bienvenidos a mi canal, pero que no me conoce, yo soy Rena y este video se va a tratar de que vamos a hacer la segunda parte de probando dulces panameños. Ahí están los dulces, algunos dulces que vamos a probar hoy. Y hoy les traigo un invitado muy especial que es... ¡Que es mi primo! Ese es un invitado. Vamos a comenzar. Bueno, el primero que vamos a sacar este. Ah, y miren, vamos a ver este que mini pez, algo así, así. Vamos a abrir. Sí. Miren cómo es como una galletita, ¿eh? Bueno. Lo bueno, vamos a sacar otro, saca uno. Rápido. El que sacó fue esto, como una azucarita. Miren cómo es como un color rosado, pero este no lo vamos a comer porque está muy ácido. Y Ellos ya lo están usando.